Вӑлча сапнӑ вӑхӑтра пулӑ тытма юрамасть. Ҫӑмӑлланма ӗлкӗреймен пулӑ вӑлтана ҫаклансан черетлӗ ӑру пурнӑҫӗ талать. Ҫакна шута илсе ҫутҫанталӑк сыхлавҫисем шыв ҫинчи йӗркесене хытараҫҫӗ. Кӑҫал вара вӗсене вӑхӑтра ҫирӗплетсе ӗлкӗреймен. Ҫакӑнпа усӑ курса юлнинчен, хушнинчен ытла пулӑ тытма хӑтланакансем те пулман мар-тӑр. Патшалӑх инспекторӗсен черетлӗ тӗрӗслевне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тухса кӗчӗ. Чӑвашсен тӗп хулин ГЭСӗ Аслӑ Атӑла икӗ пая уйӑрать. Ҫавна пула паянччен ку тата вӑл енче икӗ тӗрлӗ йӗркесем пулса. Ытти ҫул пулӑ вӑлча сапнӑ вӑхӑта ытларах чухне вӑл 40 кунпа танлашать, ҫӗртмен вуннӑмӗшӗччен палӑртнӑ. Кӑҫал ҫак тапхӑра ҫӗртмен пиллӗкмӗшӗччен куҫарма шутланӑ. Куйбышев енчисем ӗлкӗрнӗ, Шупашкар енчисем кирлӗ хутсене Чулхула, унтан Мускав урлӑ кӑларса ҫитереймен. Ҫавӑнпа та Шупашкартан анаталла ларакансен кӑна ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса икӗ ҫекӗллӗ пӗр вӑлтапа ҫырлахма тӳр килнӗ. Ҫитменнине тата ҫыран ҫинчен. Ну мӗнле, туртать-и, туртмасть-и? Шупашкартан тӑвалларах тытакансемшӗн вара хут купӑс. Вӗсен ирӗкне ҫӑварлӑхламалли хутсене вырӑнти специалистсем кӗтнӗ вӑхӑтра шывра юлнӑ пулӑсем вӑлча сапса та пӗтермелле. Эпир шутласа пӑхнӑ тӑрӑх, хӑй тӗллӗн тытакансем усламҫӑсенчен кая мар пайта пуҫтарнӑ. Пула нумай тытни мар, вӑлчаран тухмалли пулӑ сахалланма пултарни пӑшӑрхантарать. Апла ан пултӑр тесен пулӑсене вӑлча сапмалли меллӗ вырӑнсен хисепне ӳстертӗмӗр. Специалистсем шутланӑ тӑрӑх, кӑҫал кунта 56 миллион вӑлча сапнӑ. Вӗсенчен пӗр проценчӗ уланкӑ, 29-шӗ ҫупах, 70-шӗ чапак е хӗрлӗ куҫ пуллине тивет. Йӗрке хуралҫисем пулмасан ҫак тӳпе тата та пӗчӗкрех пулма пултарӗччӗ. Сӗмсӗрле ӗҫ тума ытларах чухне сӑхӑ пулӑҫсем лӑпкӑ ҫанталӑкра тухнине чухлакансемшӗн те хӗрӳ тапхӑр вӗҫленет ӗнтӗ. Ҫӗртмен виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа Шупашкар ГЭСӗн ку енчисене те, леш енчисене те Атӑлпа Каспи тӑрӑхне кӗрекен шыв ҫинчи пӗр йӗрке пӗрлештермелле. Ун тӑрӑх вӑлча сапмалли тапхӑр вӗҫленнӗ май кашни ҫыннӑн талӑкне 5 килограмм таран пулӑ тытма юрать. Ҫыранран та, шыва кӗрсен те. Чи кирли, вӑлтапа тетеле пӑтраштармалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.